Oy, naglilitsyon ka pala? Oo, pre. Sarap to, pre. Anong meron? Tinimari mo. Pwede patikim? Uy, mamaya na, uy. Luto eh. Luto na yan. Mamaya. Pulang-pula na nga eh. Magantay ka, niluluto pa eh. Gutom na nga ako, pre. Ikaw naman, oh. Tutong na yan, oh. Mamaya. Niluluto pa eh. Balat lang. Kaya nga. Balat lang eh. Kadamot-damot mo naman. Balat lang. Ipaluto oh. Ano mo, tutong na, oh. Ano yan? Ano ba, kadamot naman. Hindi mo naman maubos yan eh. Patikim eh. Balat lang. Grabe ka, kadamot mo talaga. Balat lang. Pag nadamot, tikman ko lang kung masarap. O sige, sige ko nga. Malutong na, boy.